maa zaa. Mali maŋa alaafee n yila gɔrim Bismillah, isma, isma. Wai. N yila gɔrim na gariti chani tiŋ shɛli din paya ŋɔ maa. Aba. To ka yi niŋ suhu ni nia yi na gbe ya ŋɔ bɛ shɛli din sa niri ŋɔ ka n lan tirisi chaŋ tooni ka bɔhi ka bɛ yɛli ni liman yili bela kpe bɛ ku Naawuni yuma mi gba ka n dii bi chaŋ ka tirigi ka n lee yi ni ka naan tooi nya luɣ shɛli kpi bɛ shɛli din sa niri ŋɔ ka n lan tuɣiya. Ka n kani ka a lee chana? Man ku chanimi domin Anabi yɛli ti ni musulimi ŋuna a yiɣisina nyin kpaŋ a maŋ ka a bo baŋsim. Baŋsim maa hali di yi bela tuuli gba ni a chaŋ boli. To yɛmaŋ ka baŋsim maa kɔŋko yaa n-dii tɛhiri ma. Yiŋa tɛha miisim tomam hali nti taɣili dikpuni ka m bi mi ni niŋdi shɛm. To ka yi yɛn ku chaŋ chaŋ biɛlifu, yi ti ku paai luɣ shɛli yaa Naawuni nyɛla din paabu shee m-bala ka m paai n-zani n-ʒini nimaani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To m pa taali. Naawuni gafara. Alhamdulillah. A paala a paabu shee maa. Allahu akbar. Naawuni gafara. A ku lahi chaŋ shɛli. Domin a zilinkom wuhi ma ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. A biɛhigu yɛtɔɣ shɛli a ni tɔɣisi ma zaaha, Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li. Naawuni gafara. N nyɛla ŋun ni deegi a niŋ n yili ŋɔ. A ku lahi chaŋ shɛli. Ka ti kpiɔŋ ka ti bo. Nayili ka n lee chaŋ. A niŋ saha pam. Alaikum salam. Amin, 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 amin. Na, na, na. Na, na. Mai gafara. Ni yɛli ni bɔri maa alaafee domin yɛlimaŋli daadam ŋɔ la mini o yi beni di tuya ni a kpahim o hali ni kpahimbu yɛlli kam ti jɛra m baŋya ni yɛlimaŋli a nyɛla ninvuɣ so a bi zaŋ ma leei yili shɛli na kurugu a bi zaŋ ma leei yili shɛli na kurugu ni a yi nya ka nir yiɣisi ka mi ni ninkurugu kam nyɛla ŋun bahi Naawuni gaafara lala nir maa o di vi dunia yaɣili m mi kpahimma pam dundɔŋ ŋɔ ni. Ka a mali ahadalichi pam. Timanim ŋɔ zaa bɛ hachi ni nyɛ shɛm zaa, a a tiri ba. Bɛ di yɛri ma maŋmaŋa. Tɔ! Di zuɣu ka m bɔri ni n kahig a. Lala zuɣu ka bɛ daa yi n-zani a zuɣu. Bɛ daa mi a ni yɛn ti yiɣisi na. N-ʒe safu shɛli ni ka yi n-zali a zuɣu. Tɔ! Naawuni mi o yi zali jɛligu binshɛɣu bi yiɣisiri li. Din nyɛ n Duuma Naawuni mi daa niŋ iko ka a kuri na ka o yi tiŋ maa ni. Lala dimli maa n-di a ba nima. A ba dim shɛli din daa kuli yihi a maa, lala dimli maa n-di ba. Dinzuɣu a ni zaŋ shɛli yiɣisi ŋɔ maa na kuli mali waɣiri a ku di vi. A mi ni kana ti pahi ma ninvuɣ so ŋɔ Naawuni gafara wuhi Alikuran karim di alibarika. Naawuni mali ni zaa. Naawuni di chaɣ shɛitan lihi ma. N dee mi ni ninsal ninkurugu nyɛla ninkurugu. Naawuni o sɔŋ ma ni gbubi ma. O sɔŋ ma ni gbubi ma. O sɔŋ ma ni gbubi ma. Jɛrim mali ka bɔhi ni ti zaɣisa. Ami ya Rabbi. To, alhamdulillah, ami gafara. To. يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا السلام عليكم. وعليكم السلام. منجي الهلكى. An kpɛmla dundoŋ ni ka ka bi nya ka yi ŋmaai ʒi a ni be jiŋli. Lala nyɛli pupura jɛma kpe ka a niŋ nazari biɛla. Baba, alaafee mi ka n kpɛna ŋɔ. N ni yɛn suhi a mi ka n suhi anfaani ni alibarika a sani. N ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di bi yina shɛli pahila n zahimmi ni kadama ni bɛ yili ŋɔ maa, m ba ka luɣ shɛli pahila nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. M binshɛɣukam ʒila a zuɣu. Hal m paɣiba ni m bihi ŋɔ, bɛ talahi ni nyɛ shɛli, di ʒila a zuɣu. Tɔ ka n lihi ti kpa kadama di bi tu ni n yi a nyaaŋa niŋ binshɛɣu m-pahila nyini yɛn ti ma izini. Dinzuɣu ka n di bo liɣiri ŋɔ maa, m bo liɣiri ŋɔ ni n zaŋ ti a ka a leei nya polo. Yɛda yi beni ka a nya polo ka a ni tooi kahi tam tandi zali nimaani n-zaŋ m bihi maa kahi ni m paɣiba maa ka ti leei chaŋ ti be di ni. Yɛda yi beni m-bala. Bee ni tooi ku niŋdi ba ka ku be kpe ka di mi ʒe ti zaa domin ni bihi maa zuɣu ka man maŋmaŋa ka chɛ ma ŋuna yɛtɔɣ shɛli bi muɣisi ma. Bɛ ni di yɛn suhi a shɛm m-bala, miliɔn pishi n-nyɛ liɣiri mini ninsal ŋuna. Din tooi niŋ ka n nya liɣiri ŋɔ ŋɔ maa ka bɛ zaŋ niŋ anfaani suhi biɛɣu ni ka n ti bɔri li ka ku nya. Dinzuɣu n di yɛn suhi li. Yɛlimaŋli, a ni yɛli yɛtɔɣa maa shɛm maa, yɛlimaŋli di viɛli pam. To amaa din niŋ ma suhusaɣiŋgu di puuni nyɛla a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Domin di nyɛla a ni be yili ŋɔ maa so niŋla binshɛɣu din bi tu kamata man so yi zaa a tooi yɛli ma bee so niŋdi binshɛŋa ka di bi pari a kpaŋa, di gba zaa nyɛla a ni tooi deei zaŋ shɛli yɛli ma. Bɛ chɛ a ni yɛli shɛm maa, di ŋmanila kamani nyin nɔŋbu m-beni bee yɛtɔɣ shɛli n-kana a mini so sunsuuni yili ŋɔ ka a di bɔri ni a wɔli li. Yɛlimaŋ yɛtɔɣ shɛli kani. Shɛli yi di beni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, a zaŋla aadalichi ni yɛlimaŋli wubisi ma. Lala n-nyɛ li. Ka di zuɣu yɛtɔɣ shɛli yi di muɣisi ma, doole n-nyɛ li ka n di yɛn n-kahigi li sɔŋ. Ka di zuɣu yɛtɔɣ shɛli kani, tɛha wɔɣila ka n tɛhi. Nyini mi n-daa ti ma baŋsim. Ka di nyɛ ninsal yi yiɣisina hal adiini wuhi ti ni ti bom tɛha wɔɣila ka ni zuŋɔ, to di zuɣu a lan nyɛla miliɔn pishi. Miliɔn pishi, to Naawuni niŋ yiko. Amin. Naawuni niŋ yiko. Naawuni chɛ ka ti nyɛli, ti yi nyɛli, ma Naawuni chɛ ka di nyɛ aʒishee m-bala. Naawuni chɛ a di nyɛ aʒishee. Amin. A mi ni niŋ hankali shɛli maa. Yɛlimaŋli, yino yino m-mali lala hankali. Naawuni chɛ ka ti diri daanfaani. Naawuni chɛ ka di nyɛla ti ʒishee m-bala. Naawuni ni chɛ ka ti chaŋ ti mɛli n-tam so ʒishee, domin so mi mɛ yili zaŋ tam alizin soli zuɣu bee o ʒishee, ka biɛɣu bi neei ka di nyɛ fitina. Naawuni gum ti ni na. Naawuni chɛ a di nyɛla ti daalali ʒishee yɛm. M paɣiya pam ni a ni niŋ hankali shɛli maa. Naawuni ni niŋ a barika. Naawuni viɛligi a tɛha maa, Naawuni pali li ti ti. To ami, ami, ami. N wumiya. To, to. Paɣaya pam. Paɣaya. Ka chɛ yɛlimaŋli o ni kpɛna ti yɛli yɛtɔɣa maa sɔŋ shɛli sɔŋ la maa, n suhu saɣiya pam. Ka chɛ a ni kana yili ŋɔ hal ti paai la nti o paɣiba ayi zaa ni dɔɣi bihi. A ni su o tuubu kpɛma pɔi yɛtɔɣ shɛli mi kani, a mi na bi tum balibu maa. Amaa ka ti yɛli ma ni n nyɛ polo dan ka ka para a ni lɛbigi li sɔŋ ko, amaa suhuri saɣiya pam. Oi, bia ŋɔ bimaŋli n-nyɛ a, Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni bali maa tɛha maa, sokam bɔrila paɣibu, a bɔrila paɣibu ka pa ni nyɛ so o zaɣisi. Alaafee ka n kpe a ni shɛm. Yɛlimaŋli, Yɛtɔɣ shɛli n-muɣisi ma ka nyɔɣu ni be. Yɛlimaŋli a yɛla niŋ ma lahiʒibu yini. Maa mi ni man n-nyɛ yi ŋɔ nachintɛri. Biɛhigu ŋɔ puuni n ni ti nyɛ nachintɛri maa, biɛhigu ŋɔ na yi yɛn dana. Niriba pam beni ka a kpahindi dundɔŋ maa puuni, ka m ma kpahim lala hali ka a yɛla niŋ ma lahiʒibu, ka di nyɛla ti ni be dundɔŋ ŋɔ maa puuni, a ku gbaala a maŋa ka chɛ dundɔŋ ŋɔ maa. Tɔ! Ka di niŋ ma lahiʒibu, a mi n tuma la taali, ka paɣiba maa so n tuma taali n ku tooi baŋ a ni bi yɛli so yɛtɔɣ shɛli. Ka n kpɛna ni nyin na ti ni ti bɔha ni bɔ ni niŋ sa. Ashi, Jɛma yɛtɔɣ shɛli muɣisi ma dimbɔŋɔ ni, kam kam ka a bi niŋ ŋɔ, di zuɣu maa m bi gbibi so taali bee n-yɛli ni so gbibila n taali dimbɔŋɔ ni. Tɔ amaa n dii ni kpɛmina gba ka a pun daŋ ma ŋɔ maa, di ti zo n-yɛrila a bɔri maa, tɔ ŋun ka n di yɛn suhi ka a yɛli ni o zo Naawuni zuɣu. Afa ni ku dɔɣ o shɛm, lala ka o dɔɣ a maa. O di lihiri ni m-pa afa bidɔɣiro zuɣu, ka niŋdi niŋsim shɛŋa din bi tu. Lala niŋsim maa di yɛn filinla ti daanfa maa dariza, domi a dɔɣi bihi ka bɛ ti yiɣisina m-bi ŋmana, ni ŋuna a dariza n-fiili ma. Di boorimi, dinzuɣu ka n di yɛn suhi ka a yɛl o ni yi tum o la taali shɛli, ni o zom Naawuni ŋun chani ni paŋ ma, ka chɛ ma m bi mi ka o tum ma taali shɛli pahila o ŋahiri ma mi, ka niŋdi ma shia. Ka lihiri ma lihiri shɛŋa adiini ni mɔŋ. Musulimbili mi n-nyɛ o. Musulimi n-nyɛ a, di bi tu ni n zaŋ niŋ n suhu ni. M bi gbibi li, daa bi ta m bi gbibi li ŋuna. Yi di gbibi li, n ŋɔ ni yihi ya la ka di wɔɣa. Tɔ amaa zuŋɔ daba ayi m-bala ka o maan kpaŋsi li n-kirisi li ti taɣi dukpuni. Hali sɔhi maa ŋun sa tuma mi hali ti yɛli ni bɔ m-bala. Zuɣu din niŋ ka nyin nyɛ yili ŋɔ nachin kpɛm ŋɔ maa bee afa bituuli ŋɔ maa bikpɛm sani ŋɔ maa yɛn zaŋ lala kum maa ŋme a, amaa m bi bɔri ni a kpe di puuni ni suhuyiɣisili. A ku bɔri shɛm m-bala. Afa Issahaku, ka daɣilan ŋɔ maa m-be a sani, ka a gbaagi a maŋ ka chɛ ti yili maa. A nya a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ŋɔ maa ya? M bɔri ni a baŋ ni ni nir yi su kom ka pirig o nɛma pahi shinshɛɣu zuɣu, ka yin yaa ka a ti paai di a mi a mi ni yɛn yiɣisi kari dolo, a mi ni yɛn yina kari dolo, a yi yina kari dolo a ni yin yaa maa bi sɔɣi a. A nya lala n-tu zuɣu maa yaa, man min o na mi ni kpiri n dundɔŋ ŋɔ maa puuni, ka m min o bi tɔɣisira. Bɛ ka m min o bi tɔɣisira. A gba yaa. To di zuɣu mani a lihima ka be dundɔŋ ŋɔ maa ni. A gba yaa, ti ba maa nyɛla afa titali ka gbubi salo dundɔŋ ŋɔ maa ni ka niriba kpɛri o diri o daanfaani. Fɔŋ ŋɔ na zaasa m bi nya ŋun bi diri ti ba maa daanfaani. To di zuɣu a yi piri maa bɔri mahi ŋun yɛltɔɣa zuɣu ka gbaari a maŋa a ni kɔhi lu. Yimo yɛla n ka be a biɛri a yɛn bɛni, musulimi n-nyɛ ti zaa. A gba a be o zuɣu Naawuni kum lala shintani maa. Naawuni chɛ ka lala hali shɛli o ni be o Naawuni malimi o. Ka kpaŋsi ti mina biɛhigu yaa. Di zuɣu zaŋmi suɣilo. Di ni muɣisi ma ka n kpɛna ni n-ti zaŋ lala A fa yi saha ku ti mina gbaai amaa daŋ ku nyɛ ti. Di pa ŋun kpe ti na. Hashim ni bɔla maa yaa alaafee pa alaafee ŋun je ka yi alaafee pa alaafee di ku pa zuŋɔ dabisa ku pa zuŋɔ dabisa shɛm m-bala maa m bi di ti paai ni nia ka shɛli saan so ŋun be ti dundɔŋ ŋɔ ni maa o daa pali ma la alikauli Yɛlimaŋli alikauli shɛli mi gba n daa yɛn pali ma maa man ni ŋuna ni na so ŋun nam ti zaa so daa kana o pali o yɛn niŋ pali alikauli maa. O daa zaŋla liɣiri ti o. Di yɛlimaŋli, o leei tiŋbia ti yiŋ o. To di zuɣu n yi nya polo man tariti o ka o biɛhigu shee m-ba ʒini ni o iyaali. Lala liɣiri ŋɔ ninsal mini liɣiri ka yɛtɔɣ shɛli kana di va liɣiri maa. Nir mi nir ni yi tiɣa ka o niŋ o niŋa ŋɔ maa ka di biɛɣu ti neei ka o bi nyari di daalaama nima ka ti bɔhi n-ti maan bɔhi ti ma di saha a bilichiinsi Zaɣ sɔɣu. Ti nyɛviya ŋɔ mi ti bi su li. Di zuɣu ka m bol a na ni nti yɛl a alikauli maa yɛla ka a mi li. Di yi niŋ ka n yi gbaai lala liɣiri maa ni dapolo maa n-ti o, di mi yi niŋmi ka n na bi gbaai liɣiri ŋɔ nyɛvili ŋɔ ŋuna, ka di nyɛla nyɛvili tumla di tuma poli shɛli n daa ti a la. Nyin zaŋ li pali alikauli maa. Ni na bi mɛli m-bala maa. Ee, a na bi mɛli. Maa yi di mɛli gba, hal a ku yɛn mɛli, a ku ni niŋ ma shaawara. Di zuɣu ka n daŋ yɛl a ni a mi li zali nina sunsuuni kaman m min o ni daa kul ʒini shɛm ka o pali ma alikauli maa. Di zuɣu ka n yɛn yɛl a, di niŋmi ka nyɛvili tumdi di halli. Di ti yɛn niŋ yɛltɔɣa nyin zaŋ lala polo maa n-zaŋ ti o. Baba naa n-deei suhu. Ami, ami, ami. N wum a ni yɛli shɛm maa. To, paɣiya. Naawuni ti zaasa soya buɣisa Lala n-nyɛ li. ka Naawuni niŋda. Lala n-nyɛ li. To, a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli di pala lala ni yɛn nyɛ li. Lala n-nyɛ li. Ka a buɣisimi. Lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu n wumiya. To, to. Ti soya buɣisa ka Naawuni niŋ di ni yɛli shɛm. Lala n-nyɛ li. Ka a maa ni yɛli shɛm ka lala ni yɛn nyɛ li. Lala Naawuni buɣisimi. Lala n-nyɛ li. To, Naa n-deei suhu. Ami, ami, ami. Naawuni sɔŋ. Ami. Ka Samuel ti shiri ku yiɣisi ma zali ni o ni nyɛ polo ŋɔ luɣ shɛli polo man na bi nya ŋɔ ŋun nyɛya m-mali niŋ lala ka o chaŋ ti ti wula ka yɛn niŋ? Di zuɣu Naawuni beni, Naawuni ni yihi ti vi maa ni. A bi tɛhi ni bɛ duɣi o mi? A ni yina ti mi o shɛm, a bi mi ni bɛ duɣi o maa. Yi ni ku be yili ŋɔ ka a ku be yili ŋɔ n-ku nya ganigani ganigani ka bim n-kpaai vi baa maa. Daan shɛli biɛɣu ti ku yɛn neemi ka a ku yina ti niŋ laa ka bɛ ku kpuɣi sɔɣi n-ku kala ka a ku chaŋ hali nti yi ka ka a yɛn niŋ binshɛɣu. Ka daa bia maa ni saɣindi kom maa n-di yɛli, Fɔŋ ŋɔ ni a bi nya kokpaɣu ni beni? Mali bela fɔŋ ŋɔ n-tam taaya. M bi mi ni bɛ dɔɣi mi, ka mi mi dɔɣi mi hali ka mi dɔɣim biɛri ni nyɛ shɛm. Balle nti yɛn ŋme bia ka di yɛla nyɛ yɛtɔɣa waɣila. Ka n di mi ni bigaali n-nyɛ o, man zaŋdi n nuu shihi o. N di mi ni bigaali n-nyɛ o, man zaŋdi n nuu shihi o. A dɔɣi ni a bi dɔɣi di bi nya mani. Man mani n-dɔɣi ka zabiri o zuɣu maa. Ai, n ŋɔya ka gbubi a bini, gbubi a bini, amaa m mi mi ni kom maa ŋuna. Bia maa yɛn saɣi kom maa, m pala ŋun yɛn deei li, dama n gba siɣirila kuliga. N siɣirila kuliga, ti mi zaa gbaarila kom maa niŋ lo yiŋga ni. Ka bɔzuɣu ka bia yɛn saɣim kom ka n ku tooi yɛl o? Bɔzuɣu? Bɔzuɣu? Man yinim mi ni yɛn yɛlimi ka di nyɛ yɛtɔɣ wɔɣila, man ni garigi a. Tɔ gbubi a bi gaali bee ka lala, amaa kuligu maa kom maa ŋuna ni yɛli, kuligu maa ti zaa siɣira bee ka lala. Di ʒiri ka a ŋmani a, tɔ bom a lɔɣu n-goli ka a lɔɣu zaŋ zali, ka bia maa kuli hal tim a lɔɣu puuni. Amaa bia maa ni, a yi Ŋɔya, man Naawuni ni yihi ma yɛla ni, Naawuni ni yihi m gba zaa N yɛla yihi a ni. yɛla ni po ka Naawuni ni yihi a yɛla ni muɣisigu ni Naawuni bi yaɣi yɛl shɛli ni. Hɛi, bo m-bala? Ye bo m-bala? Naa n-deei suhigu. Naa n-deei ŋɔ suhigu. M bi be duu ka wum a ku ʒe tahili ka biɛri bia maa. A A tɛhi ni bia yaɣa m-bala. Mira! Ti pa duŋgu zuɣu ya polo ka tari ni yɛn pa naa yahigu zuɣu nyɛ. Mira! Bɔhima mini a yidana maa zaa. M bɔri ni n tiɛm gum ka a je dundɔŋ ŋɔ n-tahiri gamdi kaman yi deela ti yili ŋɔ sulinsi biɛri ni wuhi ka a baŋ ni kamani bɛ suya yili ŋɔ ka yi kana paai ti maa. Chaŋ! A ŋɔ yɛli o, Yi deei yili ŋɔ ganda ka di ŋmanila yi ni su ti yili ŋɔ, yi ni deei ti yili ŋɔ sulinsi su maa. Naawuni zuɣu ni ti lahi wum bee ni ti be tuuli ti lahi nya ka a tahiri yirim yirim kaman ka a ti piriti a maŋ tahiri shɛm ŋɔ maa. Ni wuhi ka a baŋ. N ŋmaligi maa. Buɣim a yidana. Ka ka ku tuɣili o noli maa zaŋ ti o ka shini o ko bɛ n bɛ tahi dundɔŋ maa ni kaman ŋun su ti maa wula. O kula ni yi chɛ ka di sɔɣ o kula ni yi chɛ ka di sɔɣ a ŋɔ bɛ o a ŋumiya. Wula ka bia ka ti paɣiri o nuu ka a kana ti ku shɛm maa ni o saɣim ya kom kom maa kom daa nyɛli ba ma ni ti ni yɔri pɔmpi maa kom pɔmpi maa yɔri ka a mini a yidana maa deei. Din ku bɛ maa o ni deei dapuli ka deei naanzu pam ni o di ku tira niŋ sa maa kamani kana ti paɣiri ka o di yira. Paɣa zaŋ ʒi o ni niŋ. Naburiŋ dinzuɣu n ni yɛn boli a ni kpe duu ka duu maa mi tuhi pam to ka nya m-paai dundɔŋ ŋɔ na nti yili maa zuɣu maa ka n gba kana ni nti zaŋ saawara shɛli m ba ni sa boli ma sɔhi maa n-zaŋ ba na. Saan so ŋun be ti yili ŋɔ maa n-tɛha di niŋla daliri ka ni ka o laɣisi o liɣiri ni o da polo ka zaŋ li ti m ba. Tɔ! O ni zaŋ li ti m ba maa, ni m ba da polo maa zaŋ ti o. N-tɛha m ba yɛtɔɣa puuni ka di wuhiri ma ni ni liɣiri maa n-tɛha di kpe yɔɣu. Tɔ! Ka o lee puɣisiri ka yɛra ni poli shɛli o ni daa zaŋ ti n-ti ma maa. Tɔ! Lala polo maa ka di ʒimi ni ni na chɛli polo maa mɛbu. Tɔ! Ni dama lala liɣiri maa ni kpe yɔɣu maa ni o ni pɔŋ nyɛvili ŋuna so bi lahi mi din be shɛli. Ni liɣiri maa yɛtɔɣa tɛhiri o pam ka o maai bɔri di soya ni o nya liɣiri maa n-zaŋ dapuli maa ti lala Afa Yisahaku. Tɔ! Ni o mi ni na bi nya li maa, ni nyɛvili mi bi ʒiri ka dimsira. Ni ka o yɛn mali ma saawara ka m mi di yɛla. Ni ka lee chɛ polo maa, di nyɛla o nyɛvili paai saha ka o nyari liɣiri maa ni ka o zaŋ ti o zaŋ dapuli maa ti Afa Yisahaku. Ni o nyɛvili mi ni bi paai li, ni ka ti lee zaŋ polo maa zaŋ n-ti Afa Yisahaku. Ah! O ni yɛli ma lala ka di niŋ ma yoli, dama ti ba ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. M mi pun yɛlila ti pa driver ni o tooi taŋkpaɣu na ti sɔŋ di puuni. Tɔ! O yɛli ma lala ka n lihi a mali ba ka ba ti yɛla ŋ-ŋɔ, a mali a ni niŋ shɛm. Tɔ di saha n-nyɛ n yɛli tipa dirava ni o chɛ taŋkpaɣu maa toobu. N niŋ ka laɣ shɛli ni mi di yɛla maa di lahi kani. N yɛli ya m mala saawara ka a gba zaasa wum ba ni sa yɛli ma shɛm. N biɛli ŋɔ ŋuni a di ka di tɔɣisi je yɛtɔɣa nya a di ku chani ka ti paɣa tuuta zuɣu ka di pii bulɔkunima maa ŋmabu daba ayi ka a di mɛli. Ɛɛh chani shɛm maa ɛɛh biɛhigu ŋuna poli shɛli n baai ni daa taai ŋɔ maa fali m-bala m baai ŋarim maa ɛɛh wula ka sana ŋun mali o laɣiri tiri ka o diri li a bi tum ninkura o diri liɣiri la a gba suhubansi n-nyɛ a ni nyɛ polo ŋɔ maa mɛmli yili yi shɛli ti ni be ŋɔ maa m-beni Naawuni zuɣu man ku tooi kɔŋ yili ŋɔ maa m ba yi ti kpi n-naai a yɛn yooi a man yili m-bala. Hɛi! M-beli nyini a bo yɛtɔɣa ka a yɛri ma? M-beli hankali yɛtɔɣa ka n yɛri maa lihimi ka ti niriba ata n-nyɛ ti. Paɣisa ŋɔ yɛn kula doo yili ka chɛ m-mira ka a mi a yili kula ha yili ŋɔ ka n gba zaŋ li. M ba ŋun pun pirila fali maa ti ti kab di zuɣu m ba kpe ni o bi kpi o yili ŋɔ amaa yili m-bala a mi gba kuli ka ba nyin dee ku sa n zaŋ a polo maa ka bɛ zaŋ ti sani maa m biɛla lum maa ka paai Naawuni zuɣu di saha shɛli ti ti ka ka a yɛn ti haai. nyɛ ti baya, o daa lan nyɛ ti baya. Naawuni zuɣu m ba ku gbahila o hankali zaa ka dɔɣi ti. A polo m-be ni yili n-ʒiya ŋɔ, paɣisara maa mi o pali nyɛ ŋun ba, o yi kuli doo yili, m ba yi ti kanna, ŋun taai kuli o kana ti pahi ni labi polo yila ni ti o pali a gba mi. Ka chɛ daŋ ŋɔ maa m-po pulali zaŋ yɛli o ni naŋ zuɣu a ni yi shɛli ti ni ku ʒiya ŋɔ maa. Nyini n tɛhili ka hankali. Amaa hankali yɛtɔɣa ka a yɛli maa, ka n gba yɛli a hankali yɛtɔɣa. N tɛha ni n nyɛ ti puuni ti daŋ dɔɣiri kpɛŋ ŋɔ, a mi m ba daa zaŋ ʒiriya ni o ti kani. Ni yɛn piri fali ti ti. M ba ku tooi bɔhi bɔhi ma lala. Ɛɛn, tɔ a mi ni m ba ku tooi bɔhi lala maa, hankali yɛtɔɣa ka n zaŋ na ti tɔɣisira maa. Yaha gba tɛhi pam ka gbaagi kaman a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa di kpɛm pam because sani maa yɛtɔɣa ka n yɛra bee ka lala. Yɛlimaŋli, a ni diri fiila shɛli ŋɔ maa gba mali. Ni di yi zaŋ a biɛli n-nyɛ ma, ka n zaŋ haŋkali yɛtɔɣa na ti tɔɣis a. Ti ba maa mi ku tooi chɛ ka o di ka ŋuni n-dɔɣi ti, o mi ni zali shɛli dini n-zaana. A gba, dama ŋuni n-dɔɣi ti bee ka lala. Tɔ a mi nyɛla n tizo, ka n ku yi mali To labina, labina ka m bɔhi pahi soli. Wula ka a bɔri ma kana? A yɛli ma wula ka a hankali bɔri ma? Maa hankali ni kuli shɛm yaa sani maa yaa sɔɣi ti zaŋ polo maa zaŋ ti o bɛɛ bɔri a ŋun bɔŋɔ ni labisi ti o jia bala m-beni a niŋ a sani maa ni faafali m ba mi o pirigila yina maa ti ti ma a mi o pun bɔri a ti yaa polo maa yɛtɔɣa o mi daa zaŋ a ti a. A ni yɛli ma shɛm maa n wumya to amaa nyini ni pun piri fali maa ni ti yino maa nyɛla n tɛhiri ma ka ya di tu ni a yɛri lala a gba nyini ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa zaasa yɛlimaŋli n wum ti a zo maa sani maa ŋun bi maa ŋun ku zaŋ ti o Ni laɣim ya maa, alaafee ka n laɣim ya maa. Daa niŋ daliri ka alikauli kpe mini o sunsuuni. Alikauli maa n-nyɛ dini? Ka a zaŋ niŋli ti ma di yi nya polo man da n-ti o ka o gba niŋ tula shɛm zaŋ o iyali n-kuli ni. Yɛlimaŋli, lala niŋli maa tɔ shɛli daa kana ti kpɛrimi to din daa yɛn bɔra na ashim ti yɛra di yɛtɔɣa ka kom mili. Zuŋɔ mini doli do shɛli ŋɔ yɛlimaŋli barigu ŋɔ maa m bi tɛhi ni ni yiɣisi. Baba di ka ŋun biɛri n-kpira bari ko ka kum. Zuŋɔ Aso n kanna ka feesa ka palibu biɛri n daa ti ba ka ti zo bihi maa ka bɛ gba biɛri ni yɛlli ka yi wum Naawuni yi chɛmi ka yi kani ni kpaŋmaŋa Hashim ka pali alikauli maa. Maa ka ŋɔ yɛn naan kpim maa mɔdum naa biɛrim maa ka kum yɛ nyɛli. Nyɛ ku yɛ ni bi niŋdi naani ni ka yɛda Hashim maa maa Baa wumiya. Baa bɛn kpi. Doro mala maa ka kum. A ŋun yɛtɔɣa ŋɔ ka ŋun biɛri n-kpɛra. Bɛn kpi. Naawuni chɛra ka bɛ pari ma suɣulo. Ŋɔ zaŋ dapaligu maa bɛ be tab Naawuni zuɣu. Gbubiya tab Gbubiya tab Naawuni zuɣu ka paai suhu ŋɔ. Aisha. Baba. Alikauli maa. Alikauli. Alikauli. Baba ti gba wumiya a ni yɛli ti la zaa. Ti wumiya a wum baba. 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 Bole bana zali. Nyama, cham ti nyɛla afa tam kɔni mi ka ti baŋ ti nyɛ shɛm ka ma lahabali chama ti fara lahabali. Alaafee zuɣu la, alaafee. Yɛri niŋ ka n yab kanna maa di ŋmanila o mi daa boli ti na ti yɛli ti polo yɛltɔɣa naa ni daa mali alibarika n di yɛli din niŋ ka o kanna maa ya ka a di kpaŋ amaŋ bee n di mɛli ka ti gba di be ka ti gba di ʒi n-lu di puuni lala ka n kuli chaŋ ti ni Hafiz a yɛltɔɣa ŋɔ maa di viɛli pam. Di pun bela n gba suhu ni gba, to ka a ti dii lan yɛli ŋɔ maa zuɣu Naawuni niŋ alibarika niŋ Naawuni niŋ alibarika niŋ. M mini na bi mɛri ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛŋa n-na beni ka tɛha shɛŋa lan kpɛri n suhu ni pam, to amaa di zaa ha yoli ni yiɣisi zali m-baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. Naawuni paɣiya, Naawuni niŋ alibarika niŋ, Naawuni niŋ alibarika niŋ. Ka a ti zo ba? Naawuni sɔŋ ka chɛndi la wula ka di yɛn gbaai ka o moto maa n paɣiya n paɣiya ka chɛ ka chɛndi bihi n-nyɛli ŋɔ maa chaŋ yi kpaŋ ka a puhi ba ya ka yɛli ni afa kana ni puhi ba maa Naawuni sɔŋ Naawuni sɔŋ to n bahiya n bahiya Hafiz. Mi yɛn kpɛna tiŋgbani ŋɔ ni ka di yɛligi ti mani Naawuni tahi ŋɔ ni. Ami. Ti mani Naawuni ti suhir o pam sarchi zaamani Naawuni mali li. Ami. O ba yili gbana n-nyɛli ka di paagi o ka o ʒini ti mani Naawuni mali li. Ami. Ti mani Naawuni tim o nasara o dimli zuɣu. Ami. Ti mani Naawuni malimi o dundɔŋ. Ami. Naawuni malimi o sama. Ami. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نعم Na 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 puhi kpana na na puhi afa na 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 di so jɛlisi na na To n ba lana. Na. Alaafee ka n chɛ ka yi boli di afa maa. To. To. M bɔri ni a zaŋ a lahibali zaŋ ti o. To. Alaafee boli o ka m boli o maa. To. Domi Dagbamba ni ŋmɛri bi ŋaha ni dari shɛli a ni doli du ti ya din ka a doli sheera. Di daa niŋya ka ti yiŋɔ limam. To. Ka o niŋ wula ka o kani. To o mi ni daa kani ŋɔ maa, yɛlimaŋli o mi daa zaŋ afa na ti n puhi ma. To. Ka yɛli ni o yi kpɛrila m-bala. O ni paana yi ŋɔ, o bi kpe yili shɛli pahila ŋun ti limam yiŋa ka o kpe. To, ka Naawuni mi ti tahi o yiko na, ka biɛɣu bi neei ka o niŋ wula, ka o lɛbi buŋ ŋɔ n-kani. To, ka n di yɛn yɛli a zaŋ lahibali ti afa ka o lee niŋ wula, ka o lee labina yili ŋɔ nti beni. Domi o ni daa pun beni maa, tiŋlimam ni daa pun beni maa gba daa pun nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi o. To di zuɣu sani mi yi ku kana tiŋ ni. Ka bi kpe tiŋ nayili, amaa o lee kpe limam yili. Di zuɣu din mi niŋ ka limam lan kani ŋɔ maa, a ni o ŋuli su o. Di zuɣu din ku beni m-bala. Ka yɛn naan zaŋ lahibali ti o. M ba afa, m ba a wum tiŋ naa ni yɛli maa, di zuɣu a ni kahi a nɛma n-labina nayili ŋɔ. M ba wula n suhuri noli. Yɛlimaŋli ka naa ni pun yɛli maa. Yɛlimaŋli n-di yɛn suhila naa ka tiŋ naa niŋ yɛda ka m bɛ ni ku be yili shɛli ŋɔ maa, n yɛrila m ba limam yiŋ maa ni, domin n ni beni maa muɣisigu shɛli kama, to amaa yi lee beni ka naa nuu lee pa n zuɣu, to di zuɣu ni di yɛn suhi shɛli m-bala maa, ni beni ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛli kam mini m ba limam bihi maa sunsuuni, ayi, m mini ba ku benimi ka nir mini o ma bihi la, to di zuɣu n di yɛn suhimi naa yi di niŋ yɛda. Ka n di lee be m ba limam yiŋ maa ni, domin m mini o bihi maa ti ku malila shaawara ni taba yɛtɔɣ shɛli kam mini bɛ sunsuuni, ka naa nuu lee pa m mini ba zaa zuɣu. Ni di yɛn suhi shɛm m-bala. Ŋuna, m ba afa ni yɛla ni o bi zaɣisi a yɛtɔɣa maa, ni o ni be limam yiŋ maa, muɣisigu shɛli ka o di yɛn suhimi ka a ni yɛda ka o be limam yiŋ maa ni ka a nuu yɛn pa o zuɣu, o yɛn niŋ yɛli o ni zaŋ zaŋ shɛli ti ma mini pahi m-bala. Di bi galim domi a kana ti lihi zuŋɔ biɛhigu maa din kuli nyɛ daati maa zuɣu biɛhigu mi ŋuna Daati maa pun nyɛli ka ti zaa daari ti taba. Zuɣu ŋun dee baŋ ni yɛtɔɣ shɛli kani ka o mini bihi maa ni tooi beni suhudoo ni yɛda ni yurilim, to di ŋuna mari viɛla. Domi man gba zaa ha daa pun nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi li maŋ. To di zuɣu di ni niŋ shɛm ŋɔ maa ŋuna din niŋ man gba zaa nyaɣisim di zuɣu ni yɛtɔɣ shɛli kani. M ba afa, Ŋuna naan yɛli shɛm maa, ni o wumya. So naan be limam yiŋ maa, ka o nuu la paagi o. Limam daa kuli beni ka o tabi sɔŋ shɛm, lala ka o yɛn tabi sɔŋ. Yɛtɔɣ shɛli kana. Tɔ! Amin. Amin. Naa. So din nyɛ shɛm bee maŋmaŋ mini polo maa mani n suli. Kuma afa Naawuni zuɣu ka ti tira ti na yimo pam. Ka lala nyɛli e ba n ba limam daa boli. Yaa mi ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli tira maa yɛn ku deeli zuŋɔ ku deeli biɛɣuni. Ya ku deeli to zuŋɔ ti mi ni tooi tankpaɣu sɔŋ ti. Naawuni gafara ka di ŋɔ to ka yɛn boli ti a maŋ maa. A'a n ŋɔya. Yɛ to ka yɛn boli ti a maŋ maa. Wula to. Fiɛŋ. Ni ɛni Fiɛŋ fiɛŋ. N ba limam daa bi yɛli. A ba limam ŋun. Ai. A ba limam ŋun la ka di ŋma ʒiri pari o gbala puni. Mi ka ŋmari ʒiri pari o gbala puni. Niŋ hankali. A bɔri maa. Niŋ hankali. Niŋ hankali. Polo maa ŋuna naɣ zuŋ kilindi kilindi maa tɔ mini o ni sabi. Naawuni so ti ba ni daa beni ka a be biɛhi shɛli ka ti yɛra maa. Yima a ni daa zaŋ biɛhi shɛli kpɛna biɛhi a biɛhi shɛli din taɣi maa. Yima ti ku tooi deei li yili ŋɔ. Ni ti ku tooi deei li. Ti dira jilima pam. A niŋ kuri daalibarika zuɣu ka ti dira. Ŋɔ ma ni nyaɣi ti paɣa gba. Man naa nyaɣi ti paɣa. Ŋuni? A ti da ta man ka ka da da pa. N dariya n dariya n dariya. N dariya. Bumma. N dariya. Bumma. O ma pu ma n pu ma ne ma a puri nyɛla a yi ti. Ni yi yili di. Polo ma. Polo maa ŋuna ni di talindi ma. Jɛmaŋli n ku niŋ o shɛli amaa n ba limam ni zaŋ n zuɣu. Oi! E ma ma mini polo maa ka yi ni suli bɛ o. N ba limam. O daa yɛlila mini ya zaa. Semi ni ka o bia nya. Ah, man bi yɛn N ba limam semi ni ka o bia nya. A bɔri maa yimina ti nyama bin vaɣilingi la ni yɛn fa ti. Abraham yimina. To chaɣ n zo maa kana ma man diɛmdam ka a ʒe chaɣ ti zo maa kana. Bɔko yɛn Eh? Bɔko yɛn niŋ. O yɛn niŋ la a yɛn fali binshɛli la. Wula bɛ. Kamina ti wum. A wum afa maa. Naawuni so ni polo la ni ban yɛn beni. Ni bɛ yɛn tooi tankpaɣu ti yɛl o ti mali nia ni ti nyɛ polo la shɛm. A m ba limam daa bi zaŋ ti ʒili yɛli ni daa zaŋ niŋ ti o sɔŋ shɛm. To ka o zaŋ polo maa niŋ maa maa. To din yɛtɔɣa n yɛn mɛli. Ka Naawuni so ti yɛl a afa maa di ŋmanila ka bɛ bi gbaari a kom. O ti kpɛri yin yɛri shɛm maa. Ayi niŋla wula. Yin yɛn tooi la tandi suŋ n yɛn yɛn mɛli. Eh, a to mi. N bɛ niŋ anda pili. A to lawa ma ko mi ma ma. Naawuni so a ku tooi mɛli. A n ŋɔya. O ku tooi mɛli sɔŋ o ku tooi mɛli biɛɣuni bɛ mali ʒira buri ma. Eh a ma mila yili ŋɔ ma ŋɔ yili ŋɔ ŋun a diɛma yili o. Oi. Na gbe wa gba yɛn poli ti gba niŋ. N ŋɔya. Yili ŋɔ ŋuna. Bia naɣ diɛma tin kɔri bia lɛri mali yili ŋɔ ti mali buɣa yili ŋɔ ka kali ti ka yili ŋɔ ka o bɛ mɛhi n'o yɛn mɛhi o yɛn tooi tankpaɣu sɔŋ ti polo lani. Ti bi tɛri ma ti paai yili ŋɔ so kam ma yili ŋɔ polo maa ŋuna o gba mi kam polo n-nyɛ. Man bi mi na polo man yɛrila n bia yooi ni o maŋ ʒiya ka a mi to. To mi ni mi dama polo maa ti mi nyɛla a ku tooi mi a ku tooi mi polo maa a ku tooi mi di biɛɣu ni. Mama yɛliya. Naɣu zaɣ polo maa naɣu zaɣ a ku tooi mi li. Ni mi polo maa. Chama a ku tooi mi li. Mi naani mi ya man mi yili ŋɔ ŋɔ yili ŋɔ ŋuna man mi yili ŋɔ ŋuna n yili ba biɛɣu liba man ko mi ŋɔ naɣu. Nyini. Ka zabili n nyɛli ti bi yɛn zabimi n yɛra n yili ŋɔ maa. So ku di gaŋ tiri ma yili ŋɔ hali jiŋ ŋɔ maa n na ku bɔri ni ti niŋ ka di daa luhi. N daa jiŋ luhi. Jiŋ ŋɔ maa n daa jiŋ ŋɔ luhi. Ka di mi dugia hayi. Nyini tarima nyini labina labina nyini. Nyini n tahi kama an tahi hali ka alaafee yo. A ni ma wula n daa jiŋ ŋɔ luhi. Doo bi puhi bi yɔri timi. Kama ka bɔhi binshɛɣu. Nyini kama n kuli labina. N bɔri ni yɛli ma n dɔɣi kpɛma yili ŋɔ maa a jɛmda ni bi ŋuba shee nyɛ ma taai n baŋsa ka a baŋ yaa yi tim ma yili ŋɔ naɣ zuɣu ŋuba shee nyɛ ma. Ka zali n nyɛli ka ti bɛ ti bɛ n zaŋ ti zali wa di chɛ ka tari ka ti chɛ ka so piigi yili a jɛmda naɣ zuɣu kuba ayi ayi shee tu ma tuli ma daa daa yi bolo ka da daa jiŋ maa lu nyɛma maa a ni tooi daa jiŋ maa lu n daa lu wuntaŋ biɛri pam yaa yi a ni tooi daa lu n daa lu. Afa ŋɔ yɛn fa m mina ka n boli na ni a kana ka ti zabi ti bini zuɣu ka yɛn ti wuhiri ma ni n yɛn daai tiŋ ŋɔ luhi ni yili ŋɔ nyɛla a yili Naawuni gaafara. Naa, Kasim daa zaŋ yɛtɔɣa afa yɛtɔɣa la kana ka daa yɛn niŋ bɔri ma afa maa ka bɛ ka maa ni. Dini ka bɛ laɣim, bɛ saa laɣim maa sɔŋ maa. Kasim beni m-ba afa gba kpe. To, di viɛla, Naawuni yɛn ti sɔŋ. M ba Olana, n nya yaa zaŋ bɔhigu ŋɔ zaŋ ti m ba Afa. Alikauli dini n-daa lee be o mini Hashim ba sunsuuni yɛlli tiŋli maa. M ba Afa, yaa ni m bɔha. Na Kasim ba, a mi o ni yɛtɔɣ alikauli din daa be yi sunsuuni. Naa n-deei suhu. Amin. M ba Wulana, n suhiri noli. Yɛlimaŋli, alikauli daa be m mini m ba Limam sunsuuni. Ka alikauli maa mi nyɛla alikauli shɛli din ka yiɣisibu. Domini ni daa kana tuui kana ya ŋɔ, m ba Limam daa taɣi deei ma hal ka zaŋ ma na yili ŋɔ ni ka ti ŋme ni puuni. To, ni beni m ba Limam kaman yɛtɔɣ shɛli, n gba mi daa ka o taali shɛli. To, din ka di be hali ka Naawuni ti niŋ ma yiko biɛla, ka n daa zaŋ lala yiko maa n-yɛrila ariziki n-niŋ m ba Limam nuu ni. Yi polo yi ti lu luɣ shɛli, yi ku o bo lala polo maa. n-zaŋ ti ma, ka n gba lee o yɛda puuni, n gba lee niŋ tampuɣu ka m mini m paɣa beni, paɣiba beni. Tɔ! Ka o daa niŋ yɛda ka deegi lala ariziki maa n-zaŋ sɔŋ. Tɔ! Nyaaŋa n-tɛha Naawuni ni daa ti yɛn bɔhi o zuɣu, o daa laɣimmi m mini ban ʒiya ŋɔ zaa n-yɛli ba ni daa zaŋ ariziki niŋ o nuu ni shɛm. Tɔ! Ka lala ariziki maa yɛlimaŋli daa kpɛla yɛtɔɣ shɛŋa ni. To di zuɣu o zaŋdi polo ŋɔ n-niŋdi ma amaana. Bɛ daa ʒimi. To ka zunzuŋ ŋɔ ka n ti yɛn yina m bia ti niŋ ya yiko ni ti yina ti niŋ tampuɣiri sɔŋ ni ka bɛ yɛn di yaha. To di zuɣu ni ku mi li shɛm m-bala. Alikauli daa be m mini m ba Limam sunsuuni. To Afa ni yɛli o yɛtɔɣa maa shɛm maa, n tɛha sokam zaaha wum o ni yɛli shɛm maa din naai shɛm. To di zuɣu Kashim bee Hashim man nyini n-di pun tih o na. To di zuɣu a di mi n-niŋ ka a tih o maa na, o mi ni yɛli shɛm ŋɔ maa, din ka a gba zaaha mali din ni. Dama o yɛli ni a mini I mini o ba, o mini i ba daa mali alikauli ka i mi di yɛla, ni yi daa mi di yɛla. Naawuni deei suhigu. Amin. N tiɛha m ba afa ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli sɔŋ zuŋ ŋɔ ni maa, m ba afa bi yɛli yɛlimaŋli. Din chɛ ka n yɛli ni m ba afa bi yɛli yɛlimaŋli maa, o ni nya ni ti bali, o ni mi ni ti bali a kani maa, ka o bo ni o zaŋ lala yɛltɔɣa maa sɔŋ zuŋ ŋɔ maa n-di ti amaana. M ba wula na n suhu ni ŋɔ. Mister Hashim, yɛli Naawuni ni bɔri shɛm. A nya Mister Hashim ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, ka yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Mister Hashim, zomiya Naawuni. Baŋya ni Musulinim nyɛ ya, di dinya i ba maa amaana. Domin ni yɛri ŋɔ maa, o yi kpi a maa, safiya bɔhigimi ti tuma ni nyɛ shɛm. Yɛlima a ni mi li shɛm, ka di zaŋ ʒiri ni yi kpe di puuni pam di puuni, domin i ba maa daa nyɛla Musulim maŋli. Ka yi gba nya Alkur'aan karimbiha. A tuzo ŋun ʒe ŋɔ mi di yɛla, ka a mi di yɛla, ka bɛ ŋmana ʒe. N tuzo ŋuni m-bɔŋɔ. A mi di yɛla. O bi mi binshɛɣu yɛla. Bɔ bi yɛla ka a mi? Man bi mi binshɛɣu. Man bi mi binshɛɣu yɛla m-ba fa. Subhanallah. Bawula naa deei so. Yɛlimaŋli m ba fa ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa ti ni bi mi di yɛla. Din bi tu ni bia yɛli ninkurigu ni o ŋma ʒiri, ʒiri ka m ba fa ŋma o maa. Domin a yi kana ti lihi, ti mi ni o daa haai ti yɛm beni. M ba ni daa ti o puu ka o be ti yiŋa, o daa be ti yiŋa. Di zuɣu fa a yɛn ti bahi ti polo maa, amaana ka bɛ yɛn ti ti ŋɔ maa. Din bi tu ni ti ba kani ka di nyɛla kpibisi ŋɔ ti yɛn nahindi li. Bɛ bi tum ti nahindi. Sashi, Yɛlimiya ti Naawuni suhu ka di zaŋ ya ʒiri ni yi kpe di puuni. To, m ba o lana. N kanna, zo n suhu ti zo. N yɛli Naawuni zuɣu, nambɔɣu ka tiri m ba maa daa zo a, ka a hal be ti yɛn dundɔŋ ka ti bi lahi yɔra. O pun ti a ni ti nya li bɛ da. Ma ni daa mi shɛm m-bala, ka a mi li. Alkur'aan karimbihi nyɛ ya o. Ni ya ni yɛn tumi o. To, m ba o lana naa deei suhu, man ni bɔri ni n suhi a shɛm, ŋun ni i ninkurim dahi barika di ti yi bɔhim m ba afa ni o shɛhira la nyɛla din sahi din ni tooi wuhi ni kaman polo maa o dini daa nyɛli. O dini nyɛli. A shɛhira la nya ŋuni? Ka ti ni yi zɔŋ ŋɔ ni. Baba. Ninvuɣa. Ninvuɣ yino bi nya so buɣim. A yi naai daa yo liɣiri n-ti bɛ ba. Naa ni daa zaŋ liɣiri maa ti bɛ ba maa, di ŋuni ka a daa zaŋ pa amaŋ zuɣu ni o di a shɛhira. Yɛlimaŋli, m ba Wulana, n ka shɛhiralana, na ti tamlana ŋun nam ti zaa ŋun daa nyɛ n shɛhiralana. Domin bɛ ba maa ni daa gbubi ma shɛm maa, di daa ka bukaatanim ŋɔ so na ti tamlana n-di shɛhira. A shɛhira lan kpalimla Naawuni. To di nyɛla a shɛhira lan kpalimla Naawuni, to yin chɛ ka Naawuni shira nti bahi dikila yɛtɔɣa maa ti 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 so. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Bɛ wula? Bɛ puhiri jiŋli yɔɣu. Ka ka karim ka Alkur'aan. Ma so n-tooi karim Kur'aan maa n-zaŋ li paɣili o garo luɣili. Tini fɔŋ maa ni zaa fili, fɔŋ maa ni zaa fili, fɔŋ ni zaa fili tini ban daa nyɛ limaŋ tini n karimi ka mi binshɛɣu di daligu ti dila amaana. Man daa pun yɛli ni karim baba ka saam bi zaa n-tumdi ninsal deera. Man daa pun yɛli ni paɣa nyɛ ma ni yihimi n naŋgban yɛltɔɣa maa. M ba wula yɛtɔɣa shɛli bɛ ni yɛri ŋɔ maa ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. M ba wula n suhuri noli. Naa n-deei suhuri. Ni saha shɛm a yɛliya ni Naawuni sheemi na ti ti o shɛhira. N-ti declare ti. N-ti declare ti ti. Naawuni mi ku tooi baŋ din zaɣ fali na niŋ shɛli ni o shee na nti di lala yɛtɔɣa maa shɛhira. Karima shiriki ŋmari maa. Di zaa yi ti paai. Yi ti zaa yi ti paai. Sokam tuma ni kari o naba. Tɔri naaya m-bala maa gbaligu maa paɣaba maa yɛltɔɣa yoo. Di ka shɛli. Ma bi maŋ o maŋmaŋ mini o yidana maa naŋgbani ni ka yɛlimaŋli. To, eh, m ba afa, yɛtɔɣa maa maa nyɛ din kana ti zani shɛm, domin a yɛliya ni a shɛhira la nyɛ Naawuni. Dagbamba mi pun yɛrimi ni a shɛhira lan yi ti kpali Naawuni ka yɛli ka a nya ma, dama o ku tooi sheei na ti n-ti shɛhira maa. Di zuɣu a shɛhira lan yi ti kpali Naawuni vi ka a di maa. A wumli? Di zuɣu man ni mali shɛli nyami n yɛn yɛla yɛlimaŋli ka a di pahi suɣuri ka yi polo maa yɛla ni. Chɛli polo maa ti bihi maa. A wumda? Mawulana chaɣiri kpe o tibili viɛnyɛliŋga. Chɛli polo maa tiba ka bɛ zaŋ niŋ bɛ ni bɔri shɛm maa. Man gba zaaha nyɛla ŋun yɛn nya n kpamba ka ti lihi nya baɣilibu shee beni ka n zaŋ ti a ka a gba zaa me m-baɣi a. Hali baɣilibu shee kani gba to n yiŋ ŋɔ bi kɔŋ polo. A wumda? To di zuɣu m ba o laa din beni m-bala. M ba fa, a wum ni a ni zaŋ zilim shɛli n-ti a maa? Ka n kpaŋ maŋ yɛli ni suɣuro lan diri o ba yili. N zuɣu niŋ suɣuro pam. Naa ni o nya kpambaliba maa m-bɔhi ba, Baɣilibu shee beni ka di nya n-ti a ka a gba baɣili a paɣ ni a bihi. Nira mi kani hal o yili ŋɔ, o tooi chaɣ a kuna ni a mulichi. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tuui, to amaa yɛli palibu ka ti bɔra. Naɣila yini n-daa me yili maa n-tim ba ka ti naɣila yi yi dan daa kana ti me yili maa di gbaari nuu ni yin paai maa diri maa bɔɣi daa kɔriti yin paai maa diri maa bɔɣi daa Man bi bɔri yɛltɔɣa sɔri doli ma wula. Alaafee ka ti bɔra. Yɛlimaŋli, dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, ti yɛn zaŋla yɛtɔɣa ti a ka a baŋ ni ti ni mi yili ŋɔ. A ni nya a ni be ti biɛhi shɛli dundɔŋ ŋɔ maa puuni maa, ti mini ya kpɛmi saɣi zuŋɔ, ti mini ya kpɛmi saɣi biɛɣu. Ti mini a ku lahi kpi. A ni kpiɣiri yɛtɔɣ shɛli hal ti fali ti polo ka a na m-bɔri ni a fa maa, ti yili ŋɔ ti yɛn chɛ ka yi be ti dundɔŋ ŋɔ ni, Naawuni zuɣu yi ni ti bɔri ni yi fa ti yili. M bi wuhir a noli ka n kpɛr a yɛtɔɣa puuni. Taali bo ka ti lee dii tum ka a ti yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa? Bee nyari bo ka a nya ka di ŋmanila kaman ti bɔrila fitiila dundɔŋ maa ni? Wei! Ka lala a ni be ti biɛri shɛli maa, nyin bi nyari li. N ti zo wumma. N ŋɔya, alikauli n-daa be m mini e ba sunsuuni. Ka sunsuŋ yi yɛli ni alikauli maa, di alikauli daa ka m mini o sunsuuni n yɛli tin shɛli. A labimi ti Ka a tɛhi o ni bi yɛli shɛli ŋɔ maa, ka daa bɔri ni o fa polo ka bi nya nasara ŋɔ maa, a tɛhi ni o nya yino o ko fali? Wɔ fali m-bɛ. Ti yɛli ti mini ya kpe n-saɣi. Kpɛm ti yɛli a paɣaba di nam maa, kpɛm ti yɛli a paɣaba ka yi kahi nɛma n-yi yili ŋɔ n-chaŋ yi chandi. N ŋɔya Mister Hashim, hankalinim n-nyɛ ya. Yɛtɔɣ shɛli n yɛri ŋɔ maa, di bi paai lala. Ti ni ba ni kpi n-daa hali ni zuŋɔ, ti ni bi lahi niŋ hankali. Ti ni ba ni ku kpi, man bi paɣi ni man lan mali yɛm, man ka yɛm. Ka a ku ba, dama a ku tooi mali yɛm ka niriba yɛn faai a bini. Nyama, man ka yɛm. O aka yam. Binkɔbigu n-nyɛ To di mi tu ni a niŋ hankali. Kamani a ba maa ni daa ʒi safu shɛli ŋɔ maa, di tu ni a niŋ hankali pam, bɛ biɛri suŋ ka di laara paari o. Wai, a bɔri maa? Naawuni na mi nam ti n-neei Naawuni na mi n-neei ti biɛɣu ka ti o suhi Naawuni. Wai, ka ka ti yɛli ni ti niŋ hankali, ma mi hankali ka ti yɛn niŋ ka yɛn fa ti ka ti yɛli ni ti ku saɣim a. Yaa chɛma yi sun yili a bɔri maa, Naawuni su bɛ yɛn saɣim chɛma. M be naa chɛma. Niŋmiya suɣuri, din nyɛla laasu ka yi boli ma, din nyɛla saha ka yi ti ma. Wai, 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 saha bɔ? Saha shɛli ti ni ku tira tam kam, ku tira labi tira n-lan ti a saha zuŋɔ. O ni ti ti o saha ka o piri ni zuɣu ni kpɛri ti gɔri ni o ku ti, a ku tooi ti nya pam. Ti nya pam. Ti nya a biɛhigu a shiku di ku tooi bahi ti. Ŋun na Ai, binkɔbigi n-nyɛ ma, man ka ya. Ya ŋɔya Naawuni zuɣu ya yi dani ŋɔ Naawuni zuɣu o shiku ku tooi bahi ti dundɔŋ ŋɔ ni. O ni lo shɛli ya ti yɛli ya ti mi ni kpɛma saha. Aborma, mani, mani. Aborma, wai, a tiri n tɔrila India hɛm yɔ. O tɔrila Victor Kim. N bɛ zaŋ n tiba. O tɔrila Victor Kim. Ka shetani. Ŋuni. Ka shetani. Aborma, ya ŋɔya ti sa gbaala yuŋ maa ya ya ti mini ba kpɛma saɣi ka chaŋ police station ya n ti report yi ku niŋ kalam ka ku ti ti saha ti na ti ko ka ti zaŋ ti yi A ni tooi nya ka Naawuni nam ninsal shɛba ka zaŋ daadam gbaŋ pili ba amaa ka bɛ nyɛ biŋkɔbiri. Yi mini yiŋa Naawuni zuɣu. A nya bɛ tɔŋ ŋɔ maa so ka yɛn di ti mini ti sa a nya paɣa mi yɛn tuhi ti o. Oh, niri nyɛ biŋkɔbiri. Ka buɣ'ʒemani n-leei katina ŋɔ Niriba ayi daalikauli ku lahi pali Niriba ayi lahi gbaagi alikauli Nyama di palibu ti nyɛla tɔbu M ba nabi ya paɣa musulo Nyama ashaara lan kpalim kpiɔŋlan wuni M balima m pali alikauli maa To amaa o bihi poti ni bɛ ni di o vi o dunia ni. N biɛri ŋɔ yi ni niŋ shɛm maa laa nyaɣisa a. Man yi bi sa biɛri, o sira n-ku chaŋ yi ni kar o kariti shɛli maa, di bi niŋ ma nyaɣisa. Ŋuni? Wula bi pilinda ka a bɔbili maa, yi ni kar o kariti shɛli maa, di bi niŋ ma nyaɣisim zaaha, n kɔŋla ʒia. A nyini, fama noli. Bia noli yaɣi chiku bi. A wula bɛ o? A ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti yɛri ŋɔ maa, a ti na ni bua pam. A pɔri pam ni a kana ti zaŋ lala yɛtɔɣa maa bee lala sani maa yɛtɔɣa n-zaŋ m bɔbi ba yilibu. N tɛli, a ni gari ma zuɣu. Hai! Yawɛ ʒini a zuɣu be shɛli maa, n yina duu maa puuni maa, yaa n na labi ʒi zuɣubiɛɣu maa labi yoli gaafara. A ni yɛli m be yɛtɔɣ shɛli maa, a ni tooi yɛli ma li. N yɛrila. Hei! Chɛ ka n yɛl a ka a bɔhi, ka m biɛli bɔhisi m-bala ka a bɔhi. Yahuza, ka m biɛli bɔhisi m-bala ka a bɔhi. Bɔhigu doya gula, nyin bi tooi chɛ ka bɔhigu maa bɔhi a maa. Ba zaa ku. A bi fɔri ti yili to ka fɔri ni ŋmɛhi ka bɔh a. Nyam shɛ yɛ takas. To a yi yɛn a bi zɔri maa, ka ŋuni pahi? Biɛri ŋɔ yɛn ti. A bi fɔri noli, o yɛra. Hei, a bi fɔri noli ni ŋmɛhi ka bɔh a. Ma yɛlimaŋli ka yi yɛli. Hei, ni yɛli to ka fɔri ti bua ka a bɔra. Niriba yi je A taka nyam ka a ko doo n-kuli dini n-nyɛ a taka? N taka ni ku nya shɛli gba m-bala, di bi tu ni n je niriba yɛm ka di pa so. Kaman a yi ni je niriba yɛli shɛm ŋɔ maa, yi gba ku nyɛ suhupiɛlli paɣa. Chɛli a bɔri ma, a bɔri ma. A nya a biɛli, a biɛli so m-paŋ zuɣu ka ku o, amaa ŋɔ ku tooi yɛli ma a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa. A wa be o, to o baŋsira ni a yi ma. Timaya, eh? Na ku zuɣu a mi ti yɛ paɣa ŋun ko lee ku siɣi yili ŋɔ maa. Eh? Na o tɔbu mi na garo halli bɛ o. Eh? Amma ya sun saɣisi. Zom Naawuni ya sun saɣisi di pa ti ʒe zuɣu yaɣa yini o. A wa bɛ o. Naawuni zuɣu bia ŋɔ maa na. To Naawuni zuɣu to a yaa ku niŋ a biɛli ŋuna to ma maa maharam ka a ʒe. To a biɛli ŋun yi yahili garim nina zaa yi yahili yili ŋɔ. Yaa biɛli yi yahili di garim nina zaa yi yahili yili ŋɔ. To ni yɛra yɛtɔɣa shɛli biɛla biɛla ŋɔ maa, ni yɛra biɛla biɛla ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a nini n-nya. M ba nabiya paɣa musulo, nyama ashaara lan kpalim kpiɔŋlan wuni. M balima m pali alikauli maa. Yi gba palli tima ka ku ʒiya ŋɔ. N yɛn nyoya zuŋɔ dabisili ŋɔ niŋgbuna maa ni niŋ ma pii ŋɔ maa paɣiya. N suhila hali yisi biɛli ŋɔ gba salyɛli n-tɔ. Zuŋɔ maa alhamdulillah ŋɔ maa wuhiya ni Naawuni ŋun nam yiko puuni soochi kam na maa. To amaa bihi ŋɔ ka n bɔri ni kpahi zuɣu zomiya Naawuni, zomiya na so ŋun nam miniya zaa. Afa ŋun daa pali ma alikauli n daa alifa ka n yɛri m ba Lima, to amaa o bihi n-yiɣisi alikauli maa. Dinzuɣu m bi bɔri ni so ti lan yɛli polo maa yɛtɔɣa. So lan garigi di yɛtɔɣa hali di yi niŋ ni ka Naawuni yi bɔhi la n zuɣu. M bi bɔri ni so lan bɔhi polo maa yɛtɔɣa. Bɛ mi yi yolila tiɛm Ka labisi polo maa ti ya, m bi niŋ ya yɛda ni yi deei li. Zomiya Naawuni. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ya ŋɔ maa, chɛliya ka di nyɛla alikauli zaŋ ti ya ni ya sunsuuni. Yi paɣiba ŋɔ ni bihi ŋɔ ni bɔri shɛm m-bala. Zomiya Naawuni. A ku yɛli ma ni ti gba wum ma. Zomiya Naawuni. Naawuni dihibu dabili. Bala n-nyɛ ti gba suhi Naawuni a kpi. Zuɣu Naawuni kuli chaɣ ti biɛri. Zuɣu ni ku boli ni dali shɛli zuɣu ni wuli zomi Naawuni ŋun yɛli ni wuhila tunkpaŋkpaɣa ayi di garigiya ba di jimiya di yɛla ni din daa ŋmaai shɛm maa Naawuni ni boli shɛm di zuɣu so lan gari polo maa yɛltɔɣa ni wumya bɛ ti ku be luɣ shɛli maa ti biɛhigu shee maa ti paɣiya Naawuni ni boli ti bi shɛli. M baba payisi ni a chɛchɛra ka a dali ti Naawuni ni boli. Ka ʒiɛmani n-leei katina ŋɔ, niriba ayi daalikauli ku lahi pali. Niriba ayi la gbaagi alikauli, nyama di palibu ti nyɛla tɔbu. M ba nabiya paɣa musulo, nyama ashaara lan kpalim kpiɔŋlan wuni. M balima m pali alikauli maa, to amaa o bihi poti ni bɛ ni di o vi o dunia ni. Hashim. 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 A niŋ ti pa wumdi n-zaɣisi ni a pali alikauli maa. A yi bi pali alikauli maa Hashim, a mi ku wum dunia nyaɣisim kuli mali wɔra.